Lamal mangngilh nemnum mate. Lamal mangngilh nemnum in ah, cia, thamai khawng hum kei in ah, cih dante pen a khial a kici hi in ah. Tua ciangah music kici pen original lian ah sa setset ding, a lutna lian ah lut setset ding cih om ngiat lo ahi, om lo ahi ciangah, a key zong amau deih bang hi ding in ah, tua cia suak taktak a sa thei ding cih ahi ciangah khial kici thei lo maw tua pen. Hello, sia, hehpihna tawh tutung US nong zinna tawh kisai tawm khat nong gen thei masa dia? Tutung kong zinna pen ZIUSA te in ah khawmpi a ding a maw, hong sap uh hi in ah, khawmpi tawh kisai in ah, Idol maw, ZIUSA Idol kidemna khawng zong om ding ahih manin ah cih tawh, music tua ciang music forum khawng nei ding cih tawh, ahi zongin ah kei kihelkhakna music lamah panmun la ding a hong sap uh maw, tua hong sapna hong deihsakna uh tawh, Central Zomus GS ka hihna tawh maw, hei hong sap uh hi cih tua maw, masa in ah hong gen nuam ing. Tutung khawmpi vai a hong paisuak na te, tutung khawmpi tawh kisai in ah nang i muhna, a hoihna le a hoih lohna ci mai dia maw, tuate hong gensak thei dia? Ka muhna, kei muhna ci leng bel, a hoih lohna lam ka gen ding sang bangin a hoihna tam muh zaw ka ing maw. A khatna pen mipi tam lua mahmah hi ngiat maw. In i ngaihsutna zah val mi kitawh lo ahih cianga ki extend in a mate, tua kihih beh in a cih bang tua dan i ngaihsut i lamet zah sang na mi tam zaw tham maw. Hi in ah, leitung pian zawh ci mai ni maw. Ka muh cilna hi kha phial in a lamen ing Zomite hi zah maw. Zomi kampau limlim hi zah a kikaihkhopna maw, tam penpen kha in om ing. Malaysia khawng zong Zomi Nam Ni Khuado cih khawng zong kihel kha zel ing in maw. Tuate sangin a tam zaw lai hi ci in ka muhna maw, tua khatna mipi tam hi limlim tua khat pen i khawmpi bangci dia, a lawhcinna suak ve, tua a lawhcing masa maw, mipi tam hi limlim. In a tua tha ngah ing. Tua pen bangci dia mipi mahmah in zong i tha kipia mate hi, ZIUSA khawmpi pen paitak zong kisa. Tua ciang Tulsa bek hi lo in a khuadang pan hong kipai ngiat mate. Zin kitung, hotel khawng a tung zihziah mate tua dan a hong kipai ngiat in a khatna pen tua ka lungkimna maw, thupi ka sakna maw khatna. Tua ciangin a activities tam maw. Tua tam in a tua mahmah in zong bangci dia mi lawpsak maw. In a pawi khat peuhpeuh hi ta leh, na i sepna khat peuhpeuh a pen inclusive ci ding maw. Inclusivity ci ding maw, Kawlte pau le banga kihelkhakna power muh mate, kihelkhakna pen thupi kisa mahmah e. Pawi khat peuh ahi ta leh i kihelkhakna ka le i lungkim mate. Cih khat in a gentehna bawlung lam cih khawng bang a tuamtuam thalkap a kipan mate, thaukap a kipan cih dan. Tua dan a kihelkhakna items tam lo ngiat ahih cianga tua mahmah zong bangci dia mipi lawpna maw. Tua ciangin a tua zong thupi sa ngiat ing maw, tua item sa tam mahmah pen lungkim huai sa ngiat ing. Tua ciangin a a mun bang bel hi maybe center bang peuhmah bel mi minthang, leitung ah mi minthangte i zat det mate ci ni. Tua hall khat mate, tua basketball kuanpi khat, bawlung kuanpi khat ci ni. Tua hi ahih ciangin a tua mahmah zong bangci dia neu tat vet lo mate i Zomite. Tua a nakpi takin a thupi sa ing maw. A hoihna vive hong tam hong gen ning in a, tua ciangin a YD te nasepna maw thupi sa ing ngiat in a. YD te tei sa ngiat ing bangci dia. A mit uh zong kihong ngiat mate amau pen. A muhna uh zong zai ngiat in a. YD te nasepna bangci dia khangno mahmah thei uh in a, lawp mahmah, active lo mahmah. Tua ciang ei pau a pau setset mate. Tua mahmah thupi sa ngiat ing, tha ngah ngiat ing maw. Tua YD te in a bangci dia thugen hong neihna bang uh a thugen pen bang maw, nak siam lua hi mai. In tua thupi sa ngiat ing YD te i mailam ah a sep lai dingte uh zong maw, lungkim huai peuhmah maw. Tua cartoon cartoon khawng ei pau a hih ding cih khawng a tuamtuam a gelte bang uh, hi US context a dingin mate khantoh gimnam lo ngiat mate, tuate pawl hoih lo ngiat, hoih sa ngiat ing tua. Tua ciangin ah, i music lam tawh kisai ci ni, i musician te bang zong maw, tua khawmpi a dinga band a tuam a koih cih bang, tua ciangin ah idol a dinga band a tuam, band nih pen tua dan a bang zang khawm thei cia nakpi taka lung bang ci dia inclusive dena cici maw, pau an muh band nih phai cia nakpi taka hoih pah maw cih khawng siam mahmah uh, lungkim huai lo mahmah, musician te zong a nakpi takin a lungkim huai. Tua ciang, i model te zong, i nungak te zong hoih sai ngei maw. Tha uh la cing hoih thei mahmah uh, suakta lo mahmah uh mate, i model te, i nungak te, i Zolia, i Zotang te maw. Ina suakta mahmah uh ina, a bang ci dia a muhna uh zai thei mahmah mate. Tua ciang khat le khat pen kilungdampih dan kisiam uh maw. Khat in a ngah cianga khat in lungdampihna kawi ina pom ina kilungdampih mahmah kihak ina cih khawng. Tua khawng thupi mahmah mate, i lungsim punsia thupi sa ngiat ing. Ki-elna lungsim cih bang peuhmah om lo mate. A lungsim uh tangzai sa mahmah ing. Ina tua khawmpi bel ka thangahna tam lua maw. Tam lua ina, bang ci dia i tomno cik sunga hi maw, kaih ciah forum bang, i teng banga political forum cih khawng, music forum cih khawng om in, kei bang a tuamtuam a kihel nuam kaih ciah buai cih taka buai e. Ina, mailam banga bel hun bang, bang ci dia, khawmpi neih ciang bangin a ci leng mate tua khat, a hoih lohna hi kei maw, thanemna cih zong hi tuan kei, gentehna na, kei bang hua business forum cih khawng, political forum cih khawng kihel nuam kaih cianga tua hun laitak liana pen hih music forum cih khawng i a diakdiak kei ko makaihna ci ni maw, tua lam i hih loh phamawh a hun dang ding om nawn ngiat lo ahih cianga tua dante pawlah, gentehna forum khawng bang i hih ding le zong, khawmpi taktak a kipat ma ni nih khawng bangin mate, tua dan khatin forum te khawng bang pai thei hen la, ahih kei leh idol teng bang a ni ma ni ina na kidem sitset khin hen la cih khawng, a final bek lian pen tua a khawmpi ni khawng ahi cih dan khawng hi thei ding na, kal khat bang mate a tawm pen maw. Tua dan ina hun la ngiatin, ina tua dan ina bang ci dia, a rush lo khatin maw, hih thei leng bel, kei a ding bangin a ci maw ni, tampi tak kihel kha thei ding ka utna maw. Tua ka utna. Tua ci zong, i ED te cih khawng maw, ED pute pawl, president cih khawng tuamtuam ten bangin zong, music lamah gentehna na idol kidemna khat bang om hi ta leh, hih lamah kidem bang biakinn khat ah va kidem bang ci ni. Tua hi leh amau zong hong uap thei ding e maw, cih khawng e. A tua dan khawng bang ci dia, hun hong pia zo, hong pia thei zaw deuh ding cih dan. Tua dan khat hi leh, i hun i dan khat a nuam zaw, a nuam a zang zaw deuh tam cih, a kol zaw deuh tam cih khat ka ngaihsutna maw. Tua ni nih, ni thum sungah i hih he uh ciang bang a leng khat, i kah nop khat peuh, i va kihel nop khat peuh, kihel kha thei lo khat ah ki-om maw. Tua khat i bang ci dia, thanemna hi tuan kei maw tua bel. Mau gelna dan mah hi cin. Mailam ah tua dan om thei le bang hoih ka sak zawkna ka ngaihsutna maw tua hi na. A huampin bel hoih lo mahmah maw, nuam lo mahmah. Tha ngah lo mahmah ing ngiat ina maw. Tua ciang lasak a kipan ahi zong kithapiak dan siam thei lua maw. Mite hong thapiak dan nak nop lo mahmah. Tua ciang tutung lasa dinga kisam tampi tak om hi na. Myanmar Star le Lente pawl khawng maw, Vung Hoihte cih bang, Jerry Kap cih bang, Muanpi, Sia Muanpite cih khawng. India pan bang Cing Ngaih Liante, Zet Ngaih Sangte cih bang maw, Mang Nun Mawite cih bang, Mi Min Baite cih khawng, U Go Haute pawl cih bang. Tua dan a kisam zihziah hi na. Tua teng bang pai thei lo ina. Kei le Cin Bawi Australia pan maw. Kote gel bek ina, visa hong ngah suak ina. Kei ci mai le, festival zaw deuh ci ni maw, lamte na. Kei late pen na ban mah, na ban uh ina ci ni. Ina khangthakte i deih dan pen a tuampi khat hong hi maw. Ina kei le Cin Bawi bang kong kithuah khak bang zong, bang ci dia, a tampi teng in hong ngah loh kawmkal ah, a lemna khat om sa ing maw. Bang ci dia, uam lam zaw deuh ni na ngah sang mate, amah khangno khat tawh kong hi pen. Tun ken la ka sak cianga, kei 30 kimkim ciang 25 tung pan a tung siah ci mai ni maw. Tua lamte pawl ina deih taka, bang ci dia, hong thapia ci ding maw, hong pahtawi ci ding maw, hih ziahziah ina. Cin Bawi ahih ciangah pen ama i khan a gualzaw deuh mate 20 kim pian cih dan, 15 pan cih dan, tua dan khat ahi inah, cia deih ta ki balance sa mahmah e maw. Mi kimuam kha sa ka hih ciah tua bang bel ka thangah mahmah kikna khat maw. Tua khat hong gen nuam ing, khawmpi tawh kisai maw. Lungkimhuai sa mahmah ing overall a i tin maw. Inah hih bang i pai tohtoh zawh nak leh pen bel mailamah i Zomite i na gelnate a kipan hei zong thupi thei mahmah maw. I project gelte pawl khawng zong nak thupi sa lua ing maw. I gam i lei puah nading ngimna tupna omte cih a kipan ahi zong inah, Music Forum ka neih i bang uh zong thupi lua maw. Thupi mahmah. Lungdam ei sia, tua le khat ah, tu nang pen Kawlgam pana Central ZOMUS pana Idol judge ngiat ding kisam hi mawk inah. Tuni dan kidemna tuamtuam ciangah a man khit ta teh ei mi pen buaina thunung om kik thei sia lai maw. In tutung bang Idol kidemna judge sem khat in no a dang teng pen sawi tai kei a cih tawh kisai nang lam pan comment piak nopna khawng om hia? Sawi tai cih mawk bel om ken cin maw ci mawk leng. In a ci kha om ahih phial le zong, amau ngaihsut dan a pai lo kha khawng hi lel kha in cin maw. Amau i sawi tai zo maw bang mawl khat hi kha in cin ah. Kei bang tutung a i bang khat kidemna tawh kisai mate. Kei bel i board in ah ngiat in ah final judge ding a maw cin i final ah judge, final ah lut ding a hong koih ngiat uh maw hi in ah. Hi a kipatna lam teng bel kidemna teng khempeuh a zong kihel den in ah. A final a judge ka piak theih nading a maw, in ah amau i hihna khat cin keimah mah in zong kei na mun pan a, kei na na ciaptehna remarks ka neih det ci mai ni maw vek uh a. Tua dan hi ka hih tohtoh hi in ah. Kei tel, kei khensat teng mah zong hong top three bang hong kah to ci ni maw. In ah, tua teng bang hi ci dan kei bang in ah, mipi theih ding a gen hi leng maw. Mipi theih ding bang gen hi leng tutung a pen siam thei lua uh maw, siam thei mahmah uh. Cingkang, tua ciang in ah Nau Kim, tua ciang in ah Ming Mawi ahi ve maw. Amau top three hi in ah. A siamna uh tuam tek maw, a siamna tuam tek ci ni. Cingkang bang a aw tang mahmah in ah sa ziau in ah ama siamna pen a tuampi khat ci ni. In ah tua ciang Nau Kim zong ama i siamna pen a nam tuampi khat hi. Tua ciang siam sa gai, Ming Mawi zong nak siam lua. Hi in ah tua ciang in ah winner song taktak hong sak ciang un ah, a key pen tawm khat hong sang kha pian in Nau Kim a pen maw. Nau Kim a pen a key hong sang in ah, a siam lo hi peuhmah lo napi in hong lel e. In ah aman pen la pen deihzah hong thazawh lo suak ve. La pen i thazawh ciang a nuam pan hi maw na pen. Kilai. Mi tawh kilai leng i thazawh mahmah leh a kigual zo hi in ah nuam pan hi in ah. A la pen aman hong zo pha lo, hong thazawh pha lo in ah. Eu mahmah hi ciang a, hih la pen vung hoih sak hi in ah, ama studio version ahi ve maw, studio version hi in ah, ama pen C key tawh sak hi in ah. Tua pen ama key studio version a hong sak ciang a, C key tawh hong sak ciang a, live a ding eu mahmah in ah haksa mahmah in, a high pitch te pawl bang bangci dia tung zo pha lo maw, haksa lo ta mate. I nehpih huai kei tua chorus repeat, chorus hong lut kikna lam bangah bangci dia i haksa sa maw, haksa sa bangci dia i zo zo lo ci mai ni, control zo lo, thazawh lo ci ni maw, tom in ah tua ahih ciang a, Nau Kim a bel tua munah pen hong bangci dia i winner song taktak a ding a pen bang a, tua khat a, ama bangci dia i ama i winner taktak ding a tua mun a pen hong zo zo lo ahih ciang a. Hi in ah tua ciang a Ming Mawi a pen in hong hoih a high pitch le low pitch pen hong zo khawm mahmah in ah, a niamna pan a la zo. Aman pen A key hiam khat hong sa suk ziau hi ve maw. In a key tawh kisai pen kipat cil pan uh a master key cih bang hi lo ni, standard nei lo maw, standard tua key pen standard hi ding cih om tuan lo ahih ciang a, no a ding a, a comfortable penpen bang khi no a dia hoih penpen tawh sa ding cih. Tua hi zia hoih cianga, Mingmawi in pen ek hi tawh sa in ah, a niam lah zo khawm, tua ciah a sang lah zo to khawm in, tua dan ahi maw. Hong zawh ciangah la hong thazawh mahmah suak ve. Hong thazawh mahmah in ah, tua pen hong hoih lua mahmah in ah, tua mun a pen Idol a pen ama a pen a winner song pen a pen ama a pen hong bangci dia, hong kikhai mahmah maw, lawmte a tawh hong kikhai mahmah suak ve maw. In ah, Cingkang a pen, Cingkang a bel, a man zong ek hi mah hiam khat tawh hong sa in ah, amah bel a siam dan a aw hoih mahmah hi napi in ah bangci dia, performance maw, i kia leh bang maw, a tawm ama i siamna creativity tawm pian maw. Ama lampang pana creative hanciam tawmna ci ding maw, creativity performance lam a kipan tawm khat i tawm lai pian maw ci ni. Tua khat teng tawh hi in ah, tua teng lak pana overall e cianga pen Mingmawi maw, a pen hong hoih pen hihna tawh Mingmawi pen a bang khat hi maw. A vek un siam lua maw, siam gai lua mahmah uh maw. In ah, tua cianga i mi khat in hong cih pen bang hiam cih leh, Mingmawi pen i khial hiam, khial i lo hiam cih dan hong kici khat zong om. In ah, tua pen hi dan hi. Tua music solo hong kitum in ah solo khit cianga, bar khat zong hang lo ah lut ziau ding khat pen, Mingmawi pen bar khat hong ngak in. Tua khit cianga deihtak a tha hong san in ah, one, two ci a. One, two ci a hong pan kik e. Tua hong pat kik cianga pen, aw, tua dan maw ci. Tua pen khial hi kici thei lo maw. Khial hi kici thei lo. Arrangement ama i own arrange tawh hong pai ta hi cianga, tua pen khial hi kici thei lo. In, kua man thei lo ding tua maw. Kua man thei lo ding. Original tawh a ngai khawm tektek a, a compare ten bekin a, tua mun ah bar khat ahih kei leh bar nih maw, zekai lo hiam cih khat tawh a ci thei kha ding uh maw tua. Ahi hangin a man pen tua pen ama hih ngiat zong hi kha ding. In ah khial a kicite bel gentehna, lamal mangngilh nemnum mate. Lamal mangngilh nemnum in ah, ciah thamai khawng hum kei in ah, cih dante pen a khial a kici hi in ah. Tua cianga music kici pen, original lian ah sa setset ding, a lutna lian ah lut setset ding cih om ngiat lo, om lo ahih cianga, a key zong amau deih bang hi ding in ah, tua ciah suak taktak a sa thei ding cih ahih cianga khial kici thei lo maw tua pen. Gentehna patna bang bar a kipan lian ahih leh, bar mah pan lian ding cihte pawl hi lo a, free taka, freestyle taka sa thei ding cih hi mawk ahih cianga a man tua free taka hong hih ziau ve. Tua khit cianga tha deih tawh hong san in one, two ci hong cih cianga pen hong hoih lua mahmah ziau ve maw. Hong hoih lua mahmah in ah. Tua cianga gentehna bar khat, bar a kipan lian bang ahih leh, tua pen bar hong pan lo in ah, deihtak half khawng hong pan ek in ah, cih dan khawng a zong a om lua e, music i cih pen maw. Tua hi in ah, a thupi penpen a pen, judge te i bil a, bangci dia, a hoih pen ding khat a hih thei ding mate. I mipi zakna a hoih pen ding a tua a perform theih leh tua pen amah a siam pen hi ziau, a siam hi ziau. Bangci tukin a man te original lian danin a hih thei setset in i phial zong a, judge te lungsim a tuah kei a le ci mawk ni. Judge te i bil a vuh zawh kei a le ci mai ni maw. Tua khat hi thei tuan lo maw, ahihna music a pen. Tua mun lian khial hi cih, a khial hi cih a criteria pen a bang hi mawk hiam mate. Khial man hi cih pen a criteria bang hiam cih a cil pana suak taktak a sa thei ding, freestyle deih bang a sa thei ding cih ahih cianga, a taktak a amau i own arrangement dan a sa thei ding, a tawpna lam bang a aw khawng bawl gawp cih dan a omte a kihih a ngah lua maw tua ahih cianga, tua pen khial kici thei lo maw. Tutung nungzinna sungah na muh khak ahi zongin ah, vaikhak nop cih dan khawng om dia? Zomite pawlkhat, ka it mahmah pawlkhat hong mukha keng in maw. Mukha kei ing in a tua ka lungnuam kei maw. Ina ka it mahmah, ka kithuahpih ka lawm hoih mahmah ci ni. Amau zong it mahmah ci ni. Tuate mukha keng in a, tua khat feel pia ning maw. Bang hiam cih leh i gamvai hi in a, i gamvai tawh kisai in a, i lungsim kilungsim neihna cih ahi zong a tuamtuam zong om kha in cin. Ahi hang tuni-in ah kong gen nop in ah, Zomi a it vive hi hang, Zogam a puah nuam vive, a vei vive ahih manin ah, mailam ciang bel i sisan in thu hong gen veve ding hi cih thu hong gen nuam ing. Tua hi in ah tu laitak a i ki bangci dia, i kilungnop lohna leltak pen thu neuno cik khat hong suak dingin a lamen ing. In ah, a kipai thei ding kuamah om khang maw? A kipai thei ding kuamah om khang. U sung nau sung beh le phung vive, unau khat vive, unau innkuan khat tanghial khawng, tua danin a lungsim kineihna khawng zong om cih ka muh ciangin tua bel na sa mahmah ing maw? In ah hih pen bel sawt lo khat a i vensak ding tua mahmah zong lunggulh huai sa ing maw? In ah, minam vai tu laitakin ah, kei le kei hong kidong hi leng, kei bang kuamah ka paih ding om kei, ka it vive hi. Khat ka tem khat ka pai a cih mah bangin ah ka paih ding zong kuamah, paih ding zong kuamah thei tuan keng. In ka guptuam ding zong kuamah, hih gum zaw ning in hih kipai ning cih zong om tuan kei. In tua hi in ah tem pen a pai lo tawh om thei lo a, a pai mah tawh kisiat set le bucing mahmah le safety mahmah, bit mahmah, bucing ahih manin ah, i kikhen loh ding, tem in zong a pai mah ah siat ding hong kilunggulh hen la, a pai in zong tem mah i, tem mah tawh kisiat a, bucing taka om khop litlet ding mah, tua mah hong hanciam leh tua mahmah lunggulh huai sa penpen ing maw? Tua mah zong ka lunggulhpih pen hi. Minam vai a bel kei minam it khat ka hih manin ah, ka hih theihna zah tawh minam late zong phuak in ah, zong a sa ka hih manin ah, Zogam it, Zomi it, Zogam, Zomite ci a hong kimuhdah a, hong kinenniam bel, tua bel na sa ing maw? Tua ahih manin i vekin ah Zomite in ah Zogam mah hu hen la, Zogam mah a dingin ah ma pangin ah, thasan khawm ni in ah i lungsim a kituak lo khat le nih om kha kha le zong, tuate kiho, awdam in ah kiho in ah, kikum khawm in ah, mailam ah Zogam zun khawm ni cih ken tua hong vaikhak nuam ing ei maw?